10. Viisi, neljä, kolme, kaksi, yksi, mennä. Ja yli vaan, oikeita laita. Ja oikeita, vähän kerran. Ja yli. Ja vasenta, sinne vaan. Ja oikeeta. Ja vasenta, sinne vaan. Jatkuu, jatkuu. Ja yli, yli. Ja vasenta. Ja oikee tiukempi. Ja vasen tiukempi. Ja vasenta. Ja oikee. Täys on. Ja oikee. Ja vasenta. Ja oikeeta. Sinne vaan. Ja vasenta. Täys on. Ja vasenta. Kirraa vähän. Ja oikeeta. Jatkuu. Ja vasenta. Ja oikee tiukempi. Ja yli. Ja vasen tiukempi. Ja vasen samallaan. Ja yli. Ja vasen. Jatkuu. Ja oikeeta. Ja jatkuu. Ja yli. Ja vasenta. Sinne vaan. Ja vasenta. Ja oikeeta. Täys. Ja yli. Ja vasenta. Ja vasen. Ja yli. Ja oikein. Tiukempi. Ja vasen. Ja yli. Ja oikeeta. Yeah.
じゃあ晩餐出ようか。じゃあ売ればバーレー。